Fy enw i yw Emily Bennett ac dwi yn astudio'r gyfraith. Rwy'n fynychu Mhrifysgol Aberystwyth. Mae Mhrifysgol Aberystwyth yn cynnig 71% o'r gradd trwy'r Gymraeg. Blwyddyn yma, dwi'n astudio 109 o gredidau allan o 120 trwy'r Gymraeg, a mae hwnna'n golygu bod fi'n derbyn rhai modiwlau yn hollol trwy'r Gymraeg. Dwi'n derbyn seminarau a darlithoedd trwy'r Gymraeg, a wedyn modiwlau eraill dwi'n derbyn darlithoedd yn Saesneg ac wedyn hefyd seminarau yn y Gymraeg. Ac mae dewis gyda fi i cyflwyno gwaith trwy'r Gymraeg neu trwy'r Saesneg, be bynnag sy'n teimlo mwy cyfforddus yn y modiwl yna. Mae yna modd i ymgeisio am y Mhrifysgoloriaeth os wyt ti'n cymryd y gyfraith yn y Gymraeg yn Aberystwyth, a mae hyn yn gwneud i chi gymwys i derbyn 3,000 o bunnoedd dros 3 blynedd o'ch gradd. Chi'n gallu derbyn yr ysgoloriaeth hwn os ti'n astudio o leiaf 66% o'ch gradd trwy'r Gymraeg. Dyma'r osgoloriaeth ges i, ac dwi wedi gweld bod wedi bod yn bydd mawr yn barod. Mae jyst yn lleihau pwysau ariannol chi'n cael fel myfyriwr. Rwy'n credu mae'n bwysig i astudio gyfraith yn rhannol trwy'r Gymraeg os ti'n bwriadu aros yng Nghymru i weithio am cwpl o resymau. Y cyntaf yw mae'n galluogi chi fel myfyriwr a wedyn person proffesiynol i gallu delio gyda'r gyfraith trwy'r Gymraeg, ac mae hyn yn neud i chi yn fel person rili unigryw o fewn y byd gwaith yng Nghymru. Fi'n cofio yn y gynhadledd gyfraith nath y Coleg Cymraeg cynnal, eleni nath y QC Elwyn Evans nath hi siarad amdano'r. Fi'n credu'r achos llys cyntaf cafodd ei gynnal yn hollol trwy'r Gymraeg oherwydd roedd pawb yna oni bai fel 1 neu 2 person yn rhugl yn y Gymraeg, felly mae hwnna'n dangos bod defnydd marferol o'r Gymraeg yn y byd gyfraith. Ac os ti ddim yn meddwl mynd mewn i'r byd gyfraith ar ôl gorffen eich gradd gyfraith, fi dal yn credu bod astudio drwy'r Gymraeg yn mynd i bod yn rili fuddiol yn y byd gwaith, oherwydd dyw e ddim just yn dangos bod chi wedi cyflawni gradd rili heriol, ond ti hefyd gyda'r gallu i ymdrin â materion rili academaidd, ysgrifennu academaidd a stwff fel hwnna drwy'r Gymraeg. Mae'r gallu i wneud y drwy Saesneg a Gymraeg yn sgil sydd yn rili defnyddiol yn fy marn i mewn loads o wahanol proffesiynau, ac bydd cyflogwyr a pobl yn gweld hyn. Felly fi'n credu mae astudio'r gyfraith trwy'r Gymraeg neu yn rhannol trwy'r Gymraeg yn syniad rili da os ti am aros yng Nghymru i weithio.